Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Syalom amang inang, selamat pagi. Horas saluhutna amanami inanami dohot angka dongan. Selamat berakhir pekan. Selamat mensyukuri berkat Tuhan. Kita sudah berada di penghujung minggu ini dan walaupun demikian kita sudah berada di hari pertama di bulan yang baru, Oktober 2022. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Amin. Sampai detik ini kita sudah diberi kesempatan untuk mencicipi berkat Tuhan di bulan yang baru ini. Jangan lupa amang inang untuk mengucap syukur selalu dalam doamu dan senantiasalah saling mendoakan dalam kehidupanmu. Dan selamat mangarade. Ya amang inang ya, besok kita sudah memasuki Minggu pa-16 dung Trinitatis. Persiapkan waktumu, keluargamu untuk bersekutu dengan Tuhan. Mari kita dengar firman hari ini untuk kita. 5 Musa, Ulangan 33 ayat 27. Langit i do inganan ni Debata sian mulamula sahali, jala di banua tonga on do manggomgomi tanganna saleleng ni lelengna. Ibana do antong mangonjar musum sian adopanmu, jala ninna do, siaphon ma i. Allah yang abadi adalah tempat perlindunganmu, dan di bawahmu ada lengan-lengan yang kekal. Ia mengusir musuh dari depanmu dan berfirman, "Punahkanlah." Demikian firman Tuhan amang inang. Di hari pertama di bulan yang baru, kita disapa oleh sebuah firman yang meneguhkan hati dan pikiran kita, iman kita. Ada beberapa hal yang boleh kita renungkan dan kita hidupi satu hari dalam kehidupan kita. Yang pertama amang inang, jelas dikatakan Allah yang abadi adalah tempat perlindunganmu. Maka firman ini memotivasi kita, menghantarkan kita, dan memberikan pengharapan bagi kita dalam menjalani kehidupan kita di bulan ini, bahwa tidak ada tempat yang lain bagi kita untuk berlindung. Ndang adong pangunsandean, ndang adong pangalualuan na asing di ngolunta on dungkon ni holan Debata. Holan Debata. Dibahen i amang inang, manongtong ma tahaporseai hata on. Jala tahangoluhon di parngoluonta sadari on nang tu angka ari na mangihut. Debata do haporusanta, Debata do na manggomgomi ngolunta, jala Debata do partanobatoan, na tau haposan di ragam ni pardalanan ni ngolunta. Maka berlindunglah hanya kepada Tuhan, bukan kepada yang lain, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, sebab tidak ada yang bisa memberikan perlindungan yang sejati, yang abadi bagi kita selain Tuhan kita di dalam Yesus Kristus Tuhan kita, amang inang ya. Ndang adong na asing, holan Debata marhite Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Ya, amang inang, berlindung hanya kepada Tuhan. Yang kedua, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, di bawahmu ada lengan-lengan yang kekal. Botohon tangan ninna di hata Batak. Artina Debata ma na manogunogu ho di pardalanan ni ngolum sabulan on ro di tu joloan on. Tangan ni Debata mansai gogo laho manogunogu, mangurupi hita dohot, ya, na boi manungkoli hita ate amang inang ate. Ingananta laho, ya, bersandar kepada pundak Tuhan, lengan Tuhan itu begitu kuat dan tangguh, dan mampu membantu kita, menolong kita di segala situasi kehidupan yang kita jalani. Jangan lupa, andalkanlah satu hari ini kekuatan Tuhan dalam kehidupanmu. Dan yang ketiga, amang inang, Ia mengusir musuh dari depanmu. Artina, Ibana do na manjoloani ngolunta, Ibana do na manguluhon hita, Dialah yang mengusir musuh kita, yaitu segala muslihat tipu daya iblis yang senantiasa menggerogoti kehidupan kita. Maka Tuhan tempat kita berlindung, tangan-Nyalah yang menolong kita dan mengusir, menghalau musuh kita. Tung mansai gogo do sibolis i mangelaela ngolunta ate amang inang ate da. Dibahen i holan tu Debata ma hita marhaporusan. Tuhan adalah perlindungan kita. Jangan khawatir, percayalah kepada firman-Nya. Hanya Tuhanlah yang bisa menolong kita. Dibahen i tung adong pe angka parungkilon, pergumulan, tu Debata ma inang pasahat angka holsomi, asa Ibana mangurupi ho di sude ragam ni sitaonon i. Adong pe angka sahit, Debata ma na mangalehon hahipason. Jala adong pe angka sitaonon, Debata ma donganmu mangadopi saluhutna i. Dipasupasu Tuhanta ma hamu amang inang di bagasan sadari on, parade ma tingkim laho manomunomu ari na pinarbadia ni Tuhanta i. Taendehon ma Buku Ende nomor 17, ayat 2 dohot ayat 3. Sai dipuji langit jadi-jadianmu, saluhut pambahenanmu. Parsinondang bolon na marpamongguri, Ho, o Tuhan, do dipuji. Bulan i bintang pe, Ho do pinujina, dohot sinondangna, dohot do tondingku tungkap di adopan ni habangsami, o Tuhan. Nang sude donganku nasa na marhosa, pujionna do Jahowa. Sai tongtong na sintong holan Debatanta do sipujionta. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.